Ӕз дзыллӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Ацы рӕгътӕ дзӕвгар азты размӕ ныффыста Къоста. Бӕрӕг у йӕхи йӕ адӕмы раз хӕсджыныл кӕй нымадта. Къостайӕн бантыст уӕлдайджынтӕй сӕ йӕ адӕмы раз йӕ хӕс бафидын. Фӕсивӕд ацы проекты сӕхимӕ стыр бӕрндзинад райстой. Хъуамӕ ерыс кӕной майы мӕймӕ, мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбонмӕ. Бакӕсӕм, йӕ хӕс сыххӕст кӕнын кӕмӕн бантысдзӕн. Уый зӕрхурс эфиры та телепроект «Ӕртытӕ». Абон у дыккаг этапӕн йе ртыккаг хай. Тема Хетӕгкаты Къоста. Ис нӕм фондз хайадисӕг. Ерыс ӕнцон никуы вӕййы, фӕлӕ дзы архайын цымыдисон у. Уӕдӕ ӕрмӕстдӕр размӕ сӕрибар ӕмӕ уӕндонӕй. Ныр базонгӕ нӕ рӕстӕг жюриимӕ. Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Эксперт та нын у ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор. Кокойты Тарзан. Къостайӕн царды алыхатт дӕр уыд йӕхи ӕз. Искӕй никуы фӕзмыдта ӕмӕ искӕй зӕрдӕ балхӕнын тыххӕй дӕр никуы ницы арызта. Уымӕн уыд йӕхи равзӕрст цардвӕндаг, зын уыд, фӕлӕ йыл ацыд кӕронмӕ. Къостайы рӕстӕджы бирӕ адӕм цард, фӕлӕ уыдон иуылдӕр раджы ферох сты. Кӕйдӕрты ма дзы ӕрхъуыды кӕнынц ӕрмӕстдӕр Къостайы фӕрцы. Йӕ равзӕрст фӕндаг ӕмӕ тыхджын удыхъӕды фӕрцы Къоста та цӕры абон дӕр. Байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Къуылыхты Давидмӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лена сӕ темӕ Къостайы сабибонтӕ. Адӕймаг йӕ сабион бонтӕ арӕх фӕмысы. Иутӕ сӕ арвитынц хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ амондджынӕй, иннӕтӕ та маст ӕмӕ зындзинӕдтимӕ. Куыдфӕнды кой, уӕддӕр сты алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ царды иу хай, нӕдӕр сӕ рох кӕнӕн ис ӕмӕ нӕдӕр баивӕн. Уыдон миддунейы баззайынц цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ ныууадзынц стыр фӕд. Цымӕ Ирыстоны иуыл зындгонддӕр гоймаг Къоста та куыд арвыста йӕ сабион дуг? Ӕмӕ махӕн хорз зындгонд у йӕ цардӕй уыцы хай. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ Къостайы тынг хорз зонӕм, фӕлӕ уый раст хъуыды нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ цас фылдӕр иртасӕм, уыйбӕрц нын ӕнӕзынддӕр кӕны. Къостайӕн йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр у пъазлау, сусӕгдзинӕдтӕй йедзаг. Гуыргӕ лӕмӕгъ сывӕллонӕй ракодта, удгасӕй баззайыны ӕнхъӕл дзы ничи уыд. Уымӕ гӕсгӕйӕ хъавыдысты йӕ мад Марияимӕ баныгӕнын. Йӕ мады фӕстаг лӕгъстӕ дӕр ма уый уыд, зӕгъгӕ мын мӕ хъӕбулы мемӕ баныгӕнут. Ӕнхъӕлдта, уыцы зын царды йын кӕй ничи фӕкӕсдзӕн йӕ фыртмӕ. Фӕлӕ рӕдыд. Цардӕн бынтон ӕндӕр хъуыдытӕ уыд Къостайы тыххӕн. Разынд стыр бӕрндзинад йӕхимӕ чи райста, ахӕм. Туаты Чендзе ӕмӕ сывӕллоны схъомыл кодта хи хъӕбулау. Зӕгъӕн ис ӕмӕ Къоста йӕ сабион бонтӕм хорз ахаст банкъардта ӕрмӕстдӕр уыцы бинонтӕм. Къостайыл фондз азы куы цыд, уӕд йӕ фыд Леуан дыккаг ус ӕрхаста. Уӕд райдыдтой Къостайӕн йӕ царды иуыл зындӕр рӕстӕджытӕ. Къостайы фыд Леуан 80 азмӕ уыд ӕфсӕддон службӕйы. Нӕ ӕвдӕлд хӕдзары хъуыддӕгтӕм, сывӕллон баззад йӕ фыды усы къухы ӕмӕ бавзӕрста, цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕм бавзарӕн уыдис, уыдон иуылдӕр. Кӕмдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Хъызмыдӕ къустӕ тӕрсгӕ дӕр кодта, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕфхӕрд, сывӕллоны куыд ӕфхӕрынц, уымӕй тынг хицӕн кодта. Ӕрмӕст нодмӕ дзы хылы кой нӕ кӕнын. Ӕрмӕст уыдон дзы куы уыдаиккой, уӕд Къостайӕн афтӕ зын нӕ уыдаид. Хъызмыдӕ йын хъавыд йӕ удварн асӕттынмӕ, цӕмӕй йын йӕхи ӕзмӕл уа. Фӕлӕ уый Хъызмыдӕйӕн нӕ, фӕлӕ царды никуы никӕмӕн бантыст. Къоста цы нӕ бафӕрӕзта. Йӕ рӕстӕджы цӕрджытӕ адӕмы мысинӕгтӕй сӕ иуы ӕмбӕлы ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, Къоста райдиан кълӕсты куы ахуыр кодта Нары, уӕд сахуыргӕнӕг ерыс ӕрымысыд. Равзӕрста фондз лӕппуйы ӕмӕ сӕ сомырдӕгыл дугъы рауайын кодта. Къоста дугъ рамбылдта, дардӕй лыгъдысты, бафӕллади, ныххид. Йе хца куыддӕр райста. Афтӕ нордуны бахызт, суазал ӕмӕ фӕрынчын. Дыккаг мады кӕмӕн дӕфта Къоста, нӕ йӕм ӕркаст. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг ис, афтӕ йӕ стӕгнизы райдианы аххосаг дӕр уыцы фӕрынчын уыд. Къостайы дарддӕры цардыл йӕ сабион дуг тынг бандӕвта. Хъӕздыг ӕмӕ нымад ӕхсӕнадӕй рацӕугӕ уыд, фӕлӕ уыцы ӕхсӕнадӕй рахызт. Ссис мӕгуыр ӕмӕ ӕфхӕрд ӕхсӕнады фарс. Къоста йӕ уӕлӕ бавзӕрста, ӕнӕхъуаджы ӕфхӕрд куыд зын у, уый. Ӕмӕ йӕ чи бахъахъхъӕдта, уыцы ӕхсӕнады фарс дӕр уымӕн слӕууыд. Йӕ сабибонтӕн Хъызмыдӕ хъавыд йӕ азны пырх кӕнынмӕ, фӕлӕ пырх нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ удварн зындзинӕдтӕй афтӕ бахсыст, ӕмӕ ма йын ӕнӕхъӕн дуне аргъуан йӕ уарзт та сыгъдӕгад дӕр ссис. Гри, дӕ хъуыды? Тынг хорз ӕй разырдтай дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Куыд ӕй зӕгъын, афтӕ иугъӕдонӕй Къоста йӕхӕдӕг сохӕм уыди сохӕм. Кӕдӕр загъдау махимӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ куыд нын ӕй журынч, куыд нӕ рахастой, куыд иугъӕдон уыдис, дӕр афтӕ иугъӕдонӕй разырдтой, фӕлӕ уыцы иугъӕдоны мидӕг уыдис дӕ ахаст Къостайы сӕрмӕ дӕ текстовӕлтӕ. Тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕн ис усы тырнынджинад, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнай, мӕ дын бузныг. Батрадз, дӕ хъуыды? Давидӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ахӕм ахаст кӕй равдыста, ахӕм бӕрнон ахаст ацы проектмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы проектмӕ ахӕм бӕрнон ахаст кӕм равдыста, афтӕ ахӕм бӕрнон ахаст ӕвдисджыни ӕндӕр хъуыддӕгтӕм дӕр. Мӕ уый хорз миниуӕг у. Рӕзы. Гъема мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕм чысыл ӕвӕццӕгӕн ныр чысыл ма ме муцатӕ куы бафтауид, уӕд бынтон диссаг уаид. Тынг хорз. Эмма. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Давид, дӕуӕн дӕ бон у хуыздӕрӕй-хуыздӕр уай. Ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджыдӕр дӕхиуыл мӕнӕ абон тынг дзӕбӕх уыдтӕ, алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, нӕ уӕлдай цыдӕридтӕй алцыдӕр уыди ӕмбӕлон уагыл. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ дӕуӕн дӕ бон ноджы у истӕ мидӕгӕй уыцы потенциал зайуынын ӕмӕ мӕ ныфс и, ӕмӕ сӕ иууылдӕр фенджыстӕм. Нӕ эксперт Торзон. Давид форхӕссӕн дӕм нӕй, уыдис иубыл хуыздӕр хуызы Къостайы сабийы бонтӕ. Эмоци грекӕй журы уым мӕнӕ херенды куыд бакастӕ, уым уыдис иу эмоци, ӕнкъардджинады эмоци, уымӕн мӕ сӕгӕй йӕ сабийы бонтӕ рӕсугъд нӕ уыдысты. Еремӕ зӕгъӕм адарддӕр кодтай, мӕ ма йӕм бафтыдтай сӕвиттон хъуыдидаджы кӕмдӕр йӕ сабийы бонты тӕхудийӕ разынди, тӕхудийӕ, тӕхудиаг буц хъӕбулӕй йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Уыдонмӕ йӕм куы бафтыдтаис кӕмдӕр. Стӕй чи дӕ, чи дӕ, бирӕ бӕрцӕй у автобиографион. Уым цыдӕриддӕр исы, ӕлгъыстӕй уӕднадӕй цы нӕ бавзӕрстон, уӕддӕр-иу дӕ дадӕй куы нӕ цӕлхъ Хъызмыдӕй дӕр джиз кӕмдӕр, дӕр мӕ чындзмӕ нӕ уарзта фыддзылыд кӕмдӕр. Вот хӕвдулимӕ уже кӕмдӕрты куы систаис, уӕд чырозындайт ӕндӕр эмоци дӕр. Фӕндын къорд рӕстӕджы дӕр Къоста Хуыцауӕй лӕвӕрд уыди. Мӕ кӕмдӕриддӕр адӕм хсӕн уыди, цы фиййау, уӕлыгӕс, уӕд-иу зарыди, уӕд-иу йӕхи сӕн агуырдта кӕмдӕр рӕсугъддӕр сорд нӕ тырныдта мӕ кезӕй нӕ хъӕуи. Мӕнӕ Хъуыбады куы бакӕсай, Хъуыбадыйӕ дӕр йӕ райдайӕн чи у, цалынмӕ нӕ ныззӕронди, уӕдмӕ дӕр йӕхи фыст. Къостайӕн. Ӕрдигӕмӕ йӕм афтӕ дын ӕндӕр эмоци дӕр разындӕй. Уым бирӕ-бирӕ ахӕм моменттӕ ис йӕ сӕрды, йӕ сабийы бонтӕ, мӕджы рӕсугъд бонтӕ дӕр ис. Ӕмӕ уым кӕм жюри кӕй барвитон курӕг, кӕй та равдӕла, цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг, иузӕрдӕй Хъуыбады иунӕг, йӕхӕдӕг иунӕг. Ус хистытӕ кодта, фӕуӕй кодта зӕхх, цардта, хордта вонгӕй дзӕбӕх, ӕмӕ нӕ кодта кезӕрӕй. Афтӕ сабибонтӕ уым. Фӕлӕ кӕй бакастӕ, уырдӕм аипп рахӕссӕнӕй тынг дзӕбӕх уыди, йӕ тӕккӕ пъланӕн уыди мӕ дын арфӕ кӕнын, молодец. Бузныг, Торзон, дӕ хъуыдыйӕн жюри. Мӕнмӕ гӕсгӕ разы стут йӕ хъуыдыимӕ. Уӕдӕ. Йӕ хъуыды. Гый тыххӕй бафхӕрай. Тарзаны тыххӕй бафхӕрай. Кӕй сӕ бафхӕрон, никӕй сӕ фхӕрын. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг, ацы проект чи сарӕзта, уыдонӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг, жюритӕм ма чи рбацыди, мӕнӕ залы чи бады, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ацы проект тынг ӕз ам бирӕ цыдӕртӕ базыдтон ногӕй. Фыццаг этапы дӕр Рутены тыххӕн бирӕ цыдӕртӕ базыдтон мӕ Эрен та Къостайы тыххӕн мӕ мӕ бузныг Къостайы тыххӕй. Арфӕгонд у. Бузныг дӕуӕн. Къоста стыр кӕмӕн кодта, уыдонӕй иу уыд йӕ фыд Леуан. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, фыд ӕмӕ фырт нӕ фидыдтой. Фӕлӕ Къостайӕн йӕ фыды тыххӕй цы мысинӕгтӕ баззад, уыдонӕй бӕрӕг у, Леуан тынг раст ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг кӕй уыд. Йӕ фыртмӕ дӕр ӕвзӕр ахастыл нӕ уыд. Хуымӕтӕгӕй Къоста гени уыд ӕмӕ йын йӕ цӕстӕнгас не мбӕрста. Йӕ фыртӕн ӕй фӕндыд ӕрмӕстдӕр хорздзинад ӕмӕ хъавыд зындзинӕдтӕй бахизыныл. Фырт фыды фӕндоныл не сразы ӕмӕ ссис Ирыстоны иуыл кадджындӕр гоймаг. Байхъусӕм та Къостайы хъӕуӕй Хуыбиаты Аннамӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Плиты Заирӕ, сӕ темӕ Къоста ӕмӕ фыд Леуан. Куыд диссаг у, адӕймаг нал ис, Фӕлӕ йӕ ном цӕры ӕмӕ цӕрдзӕнис не хсӕн мингай азты. Къоста, нӕргӕ ӕмӕ уӕзгӕ ном. Зынаргъ у ацы ном махӕн ӕмӕ йӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дзурӕм. Ном адӕймаджы сӕйраг минӕвары хуызӕн у. Гъе уымӕн фӕзӕгъынц, йӕ ном хъуыстгонд у дунейыл, зӕгъгӕ. Къоста у Ирыстоны намысы тырыса. Ӕнӕхъӕн дуне нӕ кӕй руаджы базыдтой, ахӕм гениалон поэт. Ирон духовон культурӕйы хур. Алыварсон ӕгъдауӕй курдиатджын адӕймаг. Поэт, прозаик, драматург, этнограф, ӕхсӕнадон архайӕг, фыццаг ирон нывгӕнӕг. Ирон фӕндыр ссис ирон аив литературӕйы фидар бындур. Абайты Васо загъта: Ӕз нӕма бафсӕстӕн Къостайы ирон фӕндырӕй. Ӕз куыд фылдӕр цӕрын, афтӕ Къоста мӕ цӕсты кӕны кадджынӕй-кадджындӕр, тыхджынӕй-тыхджындӕр. Ӕмӕ та ногӕй бахӕлӕг кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр йӕ туджы ртахӕй иу кӕмӕй дӕн, уыцы ирон адӕммӕ. Ахӕм ӕрдхӕрӕйнаг хъӕбул кӕмӕн райгуырди. Уаих фӕуай хъысмӕт, мӕ азтӕй мын иу-ссӕдз азы куы айстаид, ӕмӕ сӕ Къостайы цӕрӕнбонтӕм куы бафтыдтаид. Къоста хуымӕтӕг хӕдзары нӕ райгуырд ӕмӕ не схъомыл. Йӕ фыд Леуан куырыхон лӕг уыд, стыр кад ын уыдис хицауады цӕсты. Нары комы Хетӕгкаты мыггаджы хсӕн. Ууыл дзурӕг у иу стыр хъуыддаг. 1770 азы Леуан паддзахы хицауадӕй райста зӕхх Къубаны областы ӕмӕ уырдӕм Нары комӕй алидзын кодта 105 хӕдзары. Сӕ хъӕуы ном схуыдтой Лабӕ. Абоны бон дзы цӕры 700 хӕдзары. Леуан ӕвзонг лӕппуйӕ йӕ хъысмӕт сбаста ӕфсӕддон службӕимӕ. Тынг фӕндыди Леуаны, цӕмӕй Къоста дӕр ӕфсӕддон хаххыл ныллӕууыдаид. Йӕ уд хъардта йӕ фырты афицеры мундиры фенынмӕ. Бӕллыди, Къоста стыр хицау куы суыдаид. Фӕлӕ кӕд Къоста йӕ фыдӕн стыр кад кодта, уӕддӕр ын йӕ фӕндыл не сразы. Къостайӕн йӕхи ныхӕстӕ: Йӕ фыды фӕндиаг, кӕм вӕййы фырт дӕр. Лӕппуйӕ рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Къоста ӕмӕ Леуаны тыххӕй цы мысинӕгтӕ баззад, уыдонӕй сӕ иу у Зӕрӕмӕджы хъӕуккаг лӕг Хетӕгкатӕй, кӕцы зӕгъы, зӕгъгӕ, Леуан йӕ фырты нӕ уарзта, йӕ бунтгӕнӕг зӕрдӕйы тыххӕй. Ӕмӕ ма йӕ фырт афицер кӕй не ссис, уый тыххӕй дӕр. Фӕлӕ Къостайӕн йӕхи ныхӕстыл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд бамбардзыстӕм, Къоста ӕмӕ Леуаны ӕхсӕн ахастытӕ ӕвзӕр кӕй нӕ уыдысты. Мӕ фыды ӕз канд уарзгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ мӕм зӕды хуызӕн каст. Ахӕм сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ хӕдӕфсарм адӕймагыл ӕз ӕндӕр никуал. ӕмӕ никӕм фембӕлдтӕн. Мӕ раныхас мӕ фӕнды балхынцъ кӕнын Хъазиты Мелитоны ныхӕстӕй. Ирыстон, куыд амондджын бӕстӕ дӕ, Къоста кӕй хъӕбул у. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, мах не скъола кӕй уыдыстӕм Лабӕйы. Уым федтам Къостайы фыд Леуаны ингӕн дӕр. Лабӕйы сарӕзтам нӕхи сконд нывтӕй равдыст, ӕмӕ ма Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ аив бакастыстӕм. Лабӕйы нӕ тынг хорз райстой, фӕцин ныл кодтой. Ӕхсызгон сын уыд, Къостайы хъӕу скъолайы сӕм кӕй фӕуазӕг стӕм. Эрен кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гридеца раппӕлдзӕнӕ, цъунор кӕм ис. Мӕ сӕмӕн нӕ хъуамӕ раппӕлон. Кӕцы спорт раздӕр дӕ сӕхтӕр бакӕн. Абон нӕ ппӕлгӕнӕг. Эй, мона сӕ фидон кӕныс? Нӕ Нӕ, бозамул сӕгыцыл. Куыд фӕстагмӕ. Эй, мо, дӕ хъуыды ма ныссӕ. Тынг хорз, Анна. Сӕгдӕр мӕнӕ дӕуӕй зӕгъӕн ис иу эфирӕй иннӕмӕ, иу хаттӕй иннӕмӕ рӕзыс сагӕй дӕр. Ӕмӕ дӕ мӕ зӕрдӕ тынг барухси абон. Бӕлвырд зындис, наизусть ахуыр нӕу, кӕдӕй ахуыр кодтой, уӕддӕр ӕмбаргӕ кӕй кодтой, сызуры суийы уиджы вазыгджын, ӕви вӕййын бойда. Хъомӕ зоной, ме ӕмбарой, цы зӕгъын дӕ фӕнды, мӕ уӕд сӕхӕдӕг сӕ ныхӕстӕ дӕр, мӕ хъуыдытӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди текст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыд баст у кӕрӕдзийыл. Йӕ переходтӕ иуӕй дӕр иннӕмӕ иуылдӕр тынг рӕсугъд арӕзт уыди, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Дӕхӕдӕг та бынтон рӕсугъд аив чызг. Ӕмӕ ма абон куыд бакастӕ, Хуыцау дын тыхтӕ раттӕд, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъӕд, цӕмӕй финалы фембӕлӕм. Батрадз дӕ хъуыды. Анна, абон тынг хорз цӕттӕ уыдтӕ, зындистыл, дӕ тыхтыл дӕр ӕууӕндыдтӕ. Мӕ дӕ фӕндыдис, куыд хуыздӕр, афтӕ дӕхи равдисай. Мӕ стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ма психологон ӕгъдауӕй дӕр дӕхи хорз бацӕттӕ кодтай. Мӕ дӕ хорз бацӕттӕ кодтой дохыргӕнджытӕ, ахуыргӕнӕг. Ӕрмӕст ма иу гыццыл фиппаинаг. Афтӕ тынг дӕ фӕндыдис дӕхи хорз равдисын ӕмӕ ма кӕмдӕр хъуыдыйӕдты кӕрӕттӕ чысыл иу аивӕзтой. Уыдон ма кайсӕм тынг хорз чини. Гри. Тынг хорз зыдтон дӕр сӕрӕй кӕронмӕ уыцы шингӕнгӕ родӕттой, тӕхӕг дӕр шин кодтой, хом кӕй лӕууыс, куыстуал кӕй журыс, кӕй дын рауадис тынг дзӕбӕх, хӕйрӕджыты дӕхӕг дӕр ӕмбӕрстай, ӕмӕ дӕ уыцы хъуыды размӕ хаста, мӕ хаста, мӕ хаста, ӕмӕ дӕ хорз финалмӕ ӕнӕстӕккӕ сы кой кӕнӕм, уырдӕм дӕ бакодта. Фӕлӕ дӕ аххос у, ахуыргӕнӕг аххос у, ӕви иу-иумӕ зырд ӕрмӕст дӕуӕн нӕ, фӕлӕ бирӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ хъуыдыйаты мидӕг бӕрӕггӕнӕн, кӕдӕй раст журын зӕгъӕм, бунтгӕнӕг нӕ, бӕрӕггӕнӕг нӕ. Мӕ журыз бунтгӕнӕг зӕрдӕй нӕ, мӕ уый иу уыдон сты кӕрӕдзийыл баст. Мӕ журыз афтӕ Анна, ну, стыр диссаджы нӕу мӕнӕ афтӕ зӕгъон, мӕ бабӕныстӕм, мӕ фесӕфтыстӕм алцӕмӕй тынг афтӕ лӕттӕ раныхас кӕнын фӕнды мӕ, мӕн ахуыргӕнджытӕ рамысты мӕ. Бунтгӕнӕг зӕрдӕйы уымӕ куыддӕр, ну, иу хъуыды у, хъуамӕ зӕгъай бунтгӕнӕг зӕрдӕ. Иу хъуыды хӕссы, мӕ ды хъуамӕ дих ма кӕнай. Ахӕм хуызы. Афтӕ дӕр же гыццыл хъуамӕ хъусдӕр у, иннӕ хатт сраст кӕнай, уый кӕд иннӕ хатт уа, уӕд. Нӕ та алцӕмӕй дӕр тынг хорз, алцӕмӕй дӕр. Дарддӕр ма мӕнӕ йӕ экспертон хъуыды цытджын Тарзан зӕгъджен ис. Дӕ хъуыды ма нын зӕгъ, Тарзан. Иттӕг хорз, Аннӕ. Мӕнӕ ирын сразырдтай уым ифиппайнаг дӕр мӕнӕ ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕ уый дӕр ӕз нӕ рахатыдтӕн бунтгӕнӕг зӕрдӕ. Бунтгӕнӕг уый тексты дыкъӕзгуыти. Къоста бунтгӕнӕг нӕ уыди, афтӕ просто хуыдтой бунтгӕнӕг. Къоста уыди тохгӕнӕг, рӕстдзинады сӕрыл тохгӕнӕг. Уыдон та хуыдтой бунтгӕнӕг. Мӕ мах куы пайда кӕнӕм терминӕй. Бунтгӕнӕг, уӕдӕ дыкъӕзгуыты исӕн. Уымӕ мӕ нӕ уыди бунтгӕнӕг. Къоста уыди тохгӕнӕг, рӕсинады сӕрыл тохгӕнӕг, уыди ӕппынӕдзух. Мӕ уыдон бунтгӕнӕг хуыдтой. Фӕлӕ цыдӕриддӕр сӕрысонгӕй мӕнӕ Лаубӕмӕ куы ныццыдыстут, ӕви иулдӕр уыди рӕсугъд. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ молодец дарддӕр дӕр афтӕ у. Къостайы хъӕуы номӕй ӕрцыдис Борутӕй нӕ, Къостайы кой кӕнӕм, Къостайы хъӕуӕй. Махӕн Къостайы уӕнгӕлсӕры. Сӕйраг уыди, цӕмӕй йын райхӕлдтаис йӕ ахаст йӕ фыдимӕ, мӕ уый раргом кодтай. Алыгъуызон хъуыдытӕ мӕ мӕнӕ фӕстӕхатт кӕй загътай, ӕз дам мӕ фыды рмӕст уарзгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ мӕ ахӕм адӕймагыл нал фембӕлдтӕн. Зондӕй дӕр, ӕфсӕрмдзӕстыгӕй дӕр, малы хъуыддагӕй дӕр. Уый кӕуылты код у йӕ фыдӕн? Уӕдӕ бузныг ахуыргӕнджытӕн, жюрийӕн, Тарзонӕн, дӕнтонымонӕй дӕ хъуыды зӕгъ Тынг цӕуы ацы проект мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ стыр бузныг, чи йыл куыста, чи йӕ сарӕзта, ахӕм рӕсугъд проект кӕй рауади. Ӕмӕ жюри сымахӕн дӕр уӕ хъуыдыйӕн стыр бузныг. Ноджы мӕхиуыл кусдзӕн, мӕ ноджы размӕ цӕуджынӕн. Стыр бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн, ам дӕр мыл бирӕ фӕкуыстой. Адӕймагӕн иунӕг ӕлхуыд дӕр зын вӕййы. Йӕ фарсмӕ хъуамӕ уа, кӕуыл ӕууӕнда ӕмӕ йӕ фарсмӕ чи балӕууа, ахӕм хӕлар, кӕнӕ ввахс адӕймаг. Къостайӕн дӕр йӕ царды уыд ахӕм адӕймӕгтӕ цалдӕр. Сӕ иу йӕ схъомылгӕнӕг мад Чендзе, уый куыннӕ уыдаид, уӕд чи зоны Къостайы бӕрц дӕр нӕ фӕцардаид ӕмӕ Ирыстон ахӕм генийӕ ӕнӕхай фӕуыдаид. Байхъусӕм та нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Джиоты Анастасиямӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Заринӕ, сӕ темӕ Адӕмы ахаст Къостамӕ. Стыр ӕмӕ зындгонд гоймӕгтӕ зӕххыл бирӕ ис. Уыдонӕн сӕ фылдӕры лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ дӕр ничи кӕны, цӕрынц сӕхи уды дзӕбӕхӕн. Фӕлӕ Къостайӕ уый зӕгъӕн нӕй. Уый уыд адӕмон адӕймаг. Къостайӕн йӕхи сӕрмагонд цардӕй сӕйрагдӕр уыд йӕ адӕмы хъысмӕт, ӕмӕ сын йӕ бон куыд уыд, афтӕ лӕггад кодта. Ирон ӕхсӕнадӕн Къоста ӕцӕгӕлон никуы уыд. Йӕ рӕстӕджы цӕрӕг адӕммӕ йын алкӕй хӕдзары дуар дӕр уыд гом. Йӕ рӕстӕджы цӕрӕг адӕм мӕгуыр уыдысты, ӕмӕ сӕ бон сӕхи дарын дӕр нӕ уыд. Ӕхсӕнадӕн Къоста тынг зынаргъ кӕй уыд, ууыл дзурӕг у ныртӕккӕ цы цауы кой ракӕндзынӕн, уый дӕр. Сывӕллон зӕрдӕ зоны. Сывӕллӕттӕ базыдтой, тагъд Къостайы гуырӕн бон кӕй уыдзӕн, ӕмӕ йын ӕхца ӕмбырд кӕнын райдыдтой. Лӕвар ӕлхӕныны рӕстӕгмӕ сын сӕм тынг цъус ӕрӕмбырд ис. Ӕмӕ сӕ ныййарджытӕй дӕр ракуырдтой. Уӕды рӕстӕджы адӕмӕн ахӕм уавӕртӕ кӕцӕй уыд, фӕлӕ ныййарджытӕ дӕр Къостайы тыххӕй нӕ бавгъау кодтой сӕ къапеччытӕ ӕмӕ сӕ бон куыд уыд, афтӕ радтой сӕ кӕстӕртӕн. Сывӕллӕттӕ ацыдысты ӕмӕ йын лӕварӕн балхӕдтой сапон ӕмӕ цырыхъхъытӕ сӕрфӕн. Ӕнӕкӕрон у ирон адӕмы уарзондзинад Къостамӕ. Номы лӕг уыд Къоста. Йӕ царды бонты цы хӕхтӕ ӕмӕ быдыртыл фӕцыд, уым фӕтыдта хӕлардзинад. Ӕмӕ йӕ низӕфхӕрд бонты та адӕмы фӕдзӕхста ӕмӕ уарзой кӕрӕдзи. Къостайыл сӕрыстыр ӕмӕ буцӕй чи фыста, уыдоны фыццӕгтӕй иу уыд Гӕдиаты Цомахъ. Цомахъ зӕгъы, Къоста у ирон адӕмы сӕуӕхсид, адӕмы кады мӕсыг, ирон литературӕйы стъалы. Уӕды рӕстӕджы Цомахъы ныхӕстӕ Къостайы тыххӕй сты ахъуыдыйаг. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн ӕмӕ Къостайы тыххӕй чи нӕ фехъуыста. Нары хӕхты Нары хӕхтӕй йӕ сидты зарӕг чи ныккодта, уыцы Къостайы тыххӕй чи нӕ зоны, кӕнӕ йӕ цӕстысыг калгӕ, сидзӕргӕсы зарӕг чи нӕ кодта, ахӕм. Къоста кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд йӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Сатихъары хъӕуы цӕрджытӕ абоны бон дӕр стырӕй-чысылӕй сты стыр бузныг, кад ын кӕнынц ӕмӕ хъуыды кӕнынц ын йе ххуыс. Уымӕн ӕмӕ 1902 азы Амилахварийы бардзырдӕй Сатихъары хъӕуыл сарӕзтой экзекуци. Уӕд ӕртӕ лӕджы хъӕуӕй алыгъдысты Къостамӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Къоста сӕ тынг хорз райста ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, сӕ хъуыддагмӕ сын кӕй ӕркӕсдзӕн. Уӕды рӕстӕджы йӕхӕдӕг дӕр хорз уавӕры нӕ уыд, фӕлӕ Тифлисмӕ ацыд ӕмӕ дӕс боны сатихъайрӕгты хъуыддагмӕ касти ӕмӕ йӕ скъуыддзаг кодта. Бантыст ын ацы ӕфхӕрд адӕмы дӕр фервӕзын кӕнын. Къостайӕ фылдӕр йӕ адӕмы ничи уарзта, ӕмӕ адӕмӕй фылдӕр Къостайы ӕмӕ адӕм дӕр Къостайӕ фылдӕр никӕй уарзынц. Къоста бирӕ хӕрзты бацыд адӕмӕн, ӕмӕ адӕм дӕр уымӕн нӕ рох кӕнынц. Цалынмӕ зӕххыл фӕстаг ирон уа, уӕдмӕ Къоста уыдзӕн разагъды лӕг. Вопрос дӕ хъуыды. Тынг курдиатджын чызг дӕ. Мӕ дӕ курдиаты фӕрсы дӕ фӕндис рахизын нӕ, фӕлӕ мӕм стыр афтӕ фӕкастис хӕст нӕ бакуыстай дӕ текстыл нӕ, вот не кӕрумӕ нӕ сахуыр кодтай, или куыддӕр афтӕ дӕ роллӕудыл дӕр зыны, дӕ тыхтыл не ууӕндыдтӕ, афтӕ зынди мӕн афтӕ дӕр куы рахызтӕ, мӕ ницы загътай нырма дӕр, фӕлӕ йӕ бамбӕрстон ам, куыддӕр тыхстӕ. Мӕ тыхсгӕ та уый тыххӕй кодтай, мӕ зӕгъын, текстуӕтчигӕн рӕстӕгыл дӕм чи зоны нӕ фӕхӕццӕ или куыддӕр чигӕн ахӕм момент дӕр уыдаид. Ӕндӕр тынг хорз фидауыс, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, экраныл мӕ хорз курдиаты хицау дӕ. Бузныг, Батрадз. Тыхстӕ тыхсти, спозыдтай. Не сгуыхт артисттӕ хъуыдымозӕх Гри. Ӕзӕдтӕ ӕрбасӕтта уидыл бӕрӕг у. Дӕ текст нӕ зоныс, ныр уыцы этапыл нал стӕм, цӕмӕй текстыл сӕлдӕрты журӕм. Ин хъуамӕ журиккам айразмӕ дӕхи куыд дзӕбӕх равдыстай, айразмӕ. Ирын хъуамӕ уымӕй ноджы ирддӕр уыдаис, уый дӕхӕдӕг ӕрӕмбарыс, цӕмӕй карз кӕнын. Нӕ Цӕмӕн нӕ басӕттӕ кодтай? Хъуамӕ басӕттӕ кодтаис, дзӕбӕх чызг дӕ, истӕм уыцы гӕнӕнтӕ дын ис, цӕмӕй дӕхи басӕттӕ кӕнай? Дӕ бон у, зоныс. Уӕдӕ не сгуыхт артисттӕ хъуыды дӕр базыдтам. Ныр та базонӕм не сгуыхт иннӕ артисты хъуыды. Иннӕ. Анастасия. Мӕ размӕ загътой фӕтыхстӕ. Куы райдыдтай журын, уӕд сразу дын уыди дӕхӕдӕг чи зоны текст зонгӕ дӕр кодта, просто йӕхӕдӕг йӕхи стыхсын кодта куыддӕр. Мӕ иу хатт фӕрӕдыди, мӕнӕ ой размӕ куы зыдтон, иу хатт фӕрӕдыди, нӕ, куыддӕр гыццылофтӕ фӕкъуыхси. Мӕ хъуыдытӕ уым баззадысты. Мӕн нал ссыди размӕ, нал. Жургӕ кодта, фӕлӕ та усы хъуыдыимӕ мӕ йӕ хъуыды хаста мӕ нал слӕууыди, афтӕ зӕгъӕм. Афтӕ дӕр вӕййы Бойдо хъыгагӕн вӕййы, уый ӕрмӕст дӕ нӕ хауы. Адӕймаг ахӕм сконд у мӕ гӕнӕн имӕ нӕстӕккӕ ахизай дӕлӕ уырдӕмӕ, афтӕ разурай. Мӕ диссаг фестай. Уымӕн дӕр ницы у, вӕййы афтӕтӕ дӕр. Фӕлӕ иуылдӕр мӕнӕ чидӕриддӕр ихӕм участниктӕй уыдонмӕ, цӕмӕй мӕнӕ хохӕм цыдӕртӕ ма сӕгӕдӕр расагъта Григори, ерын уыцы этапыл нал стут сымах, цӕмӕй мын адӕттӕ мах бӕргӕ нӕ фӕндид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр нӕ зӕрдӕтӕ риссынц, фӕлӕ Ошетоптыл ахӕм рӕдыдтытӕ уозӕн нал и гӕнӕн. Торзон, дӕ хъуынмӕ дын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ Настя сӕттӕ уыди, текст дӕр хорз зыдта. Фӕлӕ чысыл тагъд кодтай, мӕ чызг. Дӕ иу хъуыды иннӕ ййӕфта. Фӕстӕдӕр чи уыди, уый раздзог ййӕфта ӕмӕ ачахста ӕмӕ фӕстӕмӕ разырдта ӕмӕ зӕгъӕм тагъд нӕ кодтой, уӕддӕр иттӕг хорз рауадаид. Ндӕр текст дӕр зыдтой ӕмӕ сӕттӕ дӕр уыдтӕ. Афтӕ исты стыр аипп ӕрхӕсса, мӕнӕн мӕ бон уый зӕгъын нӕу. Йӕ тест хорз зыдта, стӕй мӕнӕ цӕвиттон кӕй рахаста Сатихъары мӕнӕ Дагъыстылянӕй хъӕуы Къостай фӕрсы кӕстӕр бон ӕви мах дӕр базыдтам, ӕви кӕуылты у. Алчи нӕ зоны мӕ Къостайӕн йӕ фыды хотӕ иу-ӕртӕ Варя мӕ чынджы зыд уыди. Мӕ Къоста хӕрдӕм арӕх уӕлӕ-иуӕй Ресы хохыл рарвыста Захъхъайыл Леон кӕмӕндӕр мӕ иуӕй фӕнӕрдӕм ныккодта, мӕ Варяны бирӕ фӕсисӕрдыг. Мӕ Ӕви бирӕ бӕрцӕй бандӕвта йӕ ӕмдзӕвгӕтыл дӕр. Мӕнӕ цӕвиттон халон ӕмӕ рувасы йӕ къудити ӕмӕ ахӕм цыдӕр гуырдзиӕгтӕ, фӕлӕ сӕ тынг спайда кодта. Калак, ӕндӕр цыдӕртӕ. Къостайӕн йӕ чи уыди йӕ ныхас уый махмӕ ӕввахсдӕр уыди, хӕрдӕм хуссармӕ. Текст зонын хорз у, фӕлӕ мах ирын журӕм цӕмӕй уыцы текстӕн йӕ подача хуыздӕр уа, интонацион кӕцымӕ дӕ размӕ чи ис, Анна Давид, мӕ уым зыдтам подачатыл, цыдӕр моменттыл, йӕ хъуыдытыл. Текст разырдта, ис дӕр информаци дӕр райстам, фӕлӕ мӕн фӕндыдаид, иу хатт нӕ зӕгъон, айразмӕ куыд дзӕбӕх разырдтай, афтӕ цӕмӕй дӕхи дзӕбӕх равдыстай, цымӕ дыл бацин кодтаиккам, комплименттӕ дын фӕзырдтаиккам, уый мӕ фӕндыдис. Фӕлӕ херын срауадис, уый рауадис, цы бакӕнӕм? Бузныг, жюри, иууылдӕр уӕ хъуыдыйӕн. Дӕ хъуыды. Бафхӕрсӕн фадат. Фыццаг хатт истон хайад ахӕм проекты. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн, проекторганизатортӕн, бирӕ адӕмы базыдтон ам, бирӕ зонындзинӕдтӕ райстон. Стыр бузныг уын. Ӕмӕ адӕмимӕ куы фидауй, уӕд хъуыддӕгтӕ хуыздӕр цӕуынц. Гримӕ Батрадз дӕр куы фидайккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ конкурс хабар хуыздӕр уаид. Дӕмӕ куыд кӕсы? Фӕхӕлыстӕм зӕрформар чахстайды дӕр кӕд нӕ федтай хӕлкӕнгӕ. Батрадз у Уыдонӕн уый ӕгъдауджын здӕр, мӕнмӕ дӕр же гыццыл ис. Рагӕй зонгӕ стӕм, хӕлӕрттӕ стӕм, тӕнгадджын. Мӕхерын ӕз мӕ Батрадз куы фӕхӕлӕм, уӕд стӕй куыд ӕнхъӕл дӕ ды? Хӕлын афтӕ кӕнын бойдонч кӕрӕдзи, уый сӕ хорз ныхас. Батрадз дӕр ахӕм хъуыдыйыл хӕцдӕ. Гри куыд зӕгъы? Гри. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рост. Цӕуы рост. Алцыдӕр. Фӕлӕ мӕнӕ уал дарддӕр рауӕндӕйт кӕнӕм, адарддӕр кӕнӕм мӕ дарддӕр бӕрӕг уыдзӕнис. Тӕккӕ ма ныхас кӕнун нырма. Ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ царды ницы аразын фӕнды. Ӕмӕ сӕ алцыдӕр хъӕуы цӕттӕ. Къоста гений уыд, фӕлӕ цӕттӕ цардмӕ никуы ӕнхъӕлмӕ каст. Никӕй дӕр хӕсджын кодта, йӕхӕдӕг куыста ӕмӕ-иу цы мызд райста, уый дӕр-иу тыхст, адӕмыл бахардз кодта. Уӕдӕ мӕгуыр уавӕрты дӕр уымӕн цард. Йӕхи уды мӕт никуы кодта, сӕйрагдӕр ын уыдысты йӕ адӕм. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицейӕ, Козаты Светланамӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Къоста мӕгуыр уавӕрты цӕмӕн цард? Алы адӕмӕн дӕр ис, сӕрыстыр кӕмӕй сты, ахӕм разагъды лӕгтӕ. Ирон адӕмӕн ахӕм ном у Къоста. Къоста куы райгуырд, уӕд йӕ мад амард. Саби нӕ федта мады рӕвдыд. Уый хыгъд бавзӕрста сидзӕры фыдбонтӕ. Сывӕллон йӕхимӕ хъомыл кӕнынмӕ хаста йӕ мады рдхорд чындзе. Фӕлмӕнзӕрдӕ, сыгъзӕрин сылгоймаг. Фӕлӕ йӕ фыд Леуан ӕрхаста дыккаг ус. Уый нӕ барӕвдыдта сидзӕр сабийы. Уӕдӕй райдыдтой Къостайы мӕгуыры бонтӕ. Уый-иу ыл мысыд йӕ мады. Тӕхуды кодта, царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы уыдонмӕ. Йӕ фыд Леуан уыд хъӕздыг лӕг, ӕмӕ цалынмӕ уый удгас уыд, уӕдмӕ ницы цух уыд. Уый-иу йӕ фыртӕн афтӕ дзырдта, цӕмӕй уый дӕр суа афицер, фӕлӕ йын Къоста иу хатт афтӕ: Мӕ фыд, ӕз мӕ къухмӕ ихс нӕ райсдзынӕн ӕмӕ дзы нӕ нӕмдзынӕн ме мирон адӕмы. Санкт-Петербурджы куы ахуыр кодта, уӕд ын йӕ фыды тыххӕй фыстой стипенди, фӕлӕ йӕ фыд куы амард, уӕд фӕтыхсти. Нывтӕ-иу кодта ӕмӕ-иу сӕ ауӕй кодта, фӕлӕ ахӕм адӕймаг уыд, ӕмӕ-иу ӕм мӕгуыр адӕмӕй чи бахатыд, уыдонӕн-иу сӕ радта. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы ӕрцыд, уӕд ссис рухстауӕг ӕмӕ адӕмы сӕрхъызой. Уый тох кодта хицауады ныхмӕ, хъахъхъӕдта хӕххон адӕмы бартӕ. 1669 азы Колыты Аксо бакодта йӕхи хӕдзары скъола. Уыцы хъуыддаг Къостамӕ тынг ӕхсызгон фӕкаст, уый дзырдта афтӕ: Адӕмӕн рухс цардмӕ сӕ фӕндаг аразы ахуырад. Фӕлӕ Терчы областы хицауад сыхгӕдтой Иры чызджыты скъола. Къоста та скъолайы сӕрыл тохы бацыд. Къостайӕн бантыст скъола бакӕнын кӕнын. Фӕлӕ йӕ хицауад банымадтой змӕнтӕгыл ӕмӕ йӕ фӕсырдтой Ирыстонӕй. Сургӕ йӕ фӕкодтой, фӕлӕ йӕ сӕтгӕ нӕ бакодтой. Йӕ фыстытӕй хицауад тарст арвы цӕфау, тарст ын йӕ рухс хъуыдытӕй. Ӕцӕгӕлон бӕстӕйы цардис Маомалойы къӕбӕрӕй, ӕмӕ ӕппынӕдзух йӕ зӕрдӕ хъуыст йӕ сусӕг ныхас. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Фӕлӕ Къоста нӕ саст, баст цӕргӕсау, удхар кодта, тырныдта сӕрибармӕ. Иу рӕстӕджы Къостайӕн радтой бар Кавказмӕ ӕрыздӕхынмӕ, фӕлӕ йын бар нӕ уыд Ирыстоны цӕрынӕн. Уым дӕр иу ран нӕ лӕууыд, фыста уацмыстӕ, арӕзта литературон изӕртӕ. Къоста Алагиры аргъуаныл дӕр нывтӕ кодта. Фӕлӕ-иу цы хца райста, уыдон лӕвӕрдта ахуырдзау ӕмӕ адӕмӕн. Уӕдӕ йӕ цард адӕмы тыххӕй чи снывонд кодта, уый хъӕздыг куыд хъуамӕ цардаид? Ныр та байхъусӕм цытджын жюрийы хъуыдымӕ. Гыридӕ хъуыды. Фӕстагмӕ шы хъуыдыйад загъта Иоанны зӕгъиухатт. Уӕдӕ цард адӕмы тыххӕй чи снывонд кодта, уый хъӕздыг куыд хъуамӕ? Фӕлӕ цы дӕтта, хсоты дон дӕтта. Шы бакуыста ахуырдзау ӕмӕ адӕмӕн лӕвӕрдта. Дӕтта. Ахуырдзау фӕсивӕдӕн нымадта. Скъолайы чи ахуыр кӕны. Зӕгъӕм ма газеты ном у ӕви? Нӕ, скъолайы чи ахуыр кӕны фӕсивӕд, скъолайы фӕсивӕдӕн. Дӕхӕмӕ фӕндыдис ӕмӕ скъоладзау дзӕбӕх ахуыр Нӕ, шагӕдӕр гримӕс дӕр срозой нӕ, вот ахуырдзау фӕсивӕд кедзӕн, ахуырдзау фӕсивӕд уыдзӕнис уыдӕн. Ну, афтӕ куыддӕр мын фӕхъыгдардта мӕ нӕ бирӕ сугъдӕй разырдтай. Дӕхи йӕ разырдтай, нӕ мын куыд ӕмбӕрстай, куыд ӕвӕдтай. Уыдиджы афтӕ. Иу едыл дын нӕ уыдис, иу уӕлӕмӕ дӕр иу цыдтӕ, дӕлӕмӕ дӕр кӕмдӕр же тагъд кодтой, кӕмдӕр цъусгай интонацитӕ же вӕрдтай, йӕхи паузатӕ же уыдис, кӕмдӕр ма дӕр эмоцитӕ дӕр фенын кодтай. Хохӕй дӕр нохысты, мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхыл фӕтыхтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Астӕккӕ этапмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис тынг дзӕбӕх. Астӕккӕ. Ис хуыздӕрӕй-хуыздӕртӕ бирӕ ис, ӕвӕццӕгӕн нымадахил куст ӕмӕ ноджы ӕндӕр форматӕм рахизынӕ, фӕлӕ дзӕбӕх уыдис. Дзӕбӕх уыдис, мӕ зӕрдӕмӕ фӕстис. Бузныг, Гри. Батрадз, дӕ хъуыды нӕ тынг цымыдис кӕны. Гри ныхмӕ исты зӕгъон ӕви куыд? Ӕви Светланайы ныхмӕ? Хуыздӕр уайд куы зӕгъис, фӕлӕ. Е мын Гриам гору шагедӕр вохсым гору ме ныхмӕ куыд зӕгъон. Нӕ, фыццаг хатт нӕ уӕлӕ куы байхъусӕд ӕндӕр куы нӕ кӕныс мӕ дызӕрсӕм. О, афтӕ, де вохсым гору къуымӕ бофхӕрай уӕдӕй ныр Сӕмӕ дӕ иннӕтӕ тӕрсуй. Афтӕ уый. Светлана, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз зыдта абон, кӕмдӕрты дӕ куыд кастон, афтӕмӕй дӕ гыццыл айрох ис текст. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй афтӕ равдыстай, уымӕн мӕнӕ дӕхи хъуыдытӕй уымӕн радзырдтай, стӕй кӕмдӕрты-иу эмоцитӕ дӕр бавӕрдтай, кӕмдӕрты-иу пауза дӕр сарӕзтай, ӕмӕ-иу зныллӕг кодтай дӕ эмоцитӕ. Хорз уыдис, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дын ис Сырӕзынӕн ноджы фадат. Нӕ иу хабар бамбӕрстон. Уӕ хъус азнахут. Гри сыфсын кодта, ома мӕнӕ рынчын дӕн, рарынчын дӕн мӕ хуыфы. Чидӕриддӕр иу рахызтис, мӕ иу ныхас кодта, цом мӕнӕ Тарзан Ашакович дӕр куы ныхас кӕны, хуыфын райдан байда. Ӕрмӕстдӕр цъунайраг рахызтис, уӕд иу хӕфт дӕр нал кодта. Улӕфгӕ дӕр нал кодта, виппайд ус дзӕбӕх. Дзӕбӕх уыдис мӕ уым хуыфӕн. Гъе, мӕнӕ тӕккӕ рахизин ортын, мӕ та хуыфӕн йӕхи омордин нӕ. Шамай йӕ фӕтӕрсын кӕнон. Цъунайраг, хей. Ды дӕ эксперт. Отодзы тыххӕй. Ды дӕ эксперт кусынӕн дӕр. Мӕнӕ хосы хъуыддаг дӕр, хо эксперт. Хо Батрадз тыххӕй нӕ ис хъуыды кӕныс. Йӕ фыдӕн фыртӕн бӕззы. Куста куыд уыди афтӕ? Хӕнкъӕн нӕ уыди. Куыстой ма борстой, Vittai Батрадз комплименттӕ. Тарзан Ашакович бахатчыстӕм мӕнӕн мӕнӕ бафидауын кӕна. Светлана, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхиуыл абон тынг фӕтых и. Фӕндыди йӕ сыма гыццыл фӕкъуыхсо, фӕлӕ. Йӕхи ныффидар кодта. Абон ӕй сфедту, дӕ бон сагӕй дӕр кӕй у ахизын финалы онг дӕр. Абон ӕй равдыстай. Мадам Херен иннӕ хатт ӕз тынг лӕмбынӕг кастӕн, мадам ӕнхъӕлмӕ кӕсджынӕн ацы хъуыддагмӕ, цӕмӕй уой ноджы хуыздӕр. Уый тыххӕй мӕ ӕз абон федтон дӕ хъӕлӕсуагӕй дӕр, тексты кӕмдӕриддӕр мӕнӕ кӕмдӕриддӕр ӕй хъуыди, цы, куыд ӕй хъуыди радӕттын, афтӕ-иу радӕттай. Кӕмдӕр ныллӕг хъӕлӕсӕй, кӕмдӕр афтӕ, эмоцитӕ дӕр, алцыдӕр дзы уыди, куыд хъӕуы, афтӕ. Дӕ бон у уынынӕй, абонӕй фидарӕй федтон, мадам тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсджынӕн иннӕ хатмӕ ноджы хуыздӕрӕй, тыхджындӕрӕй Къуымӕр Босауӕй ма фенын кӕнай, ам дӕ бон цы у исӕгӕй, уыдӕттӕ. Уынынӕй истӕ. Бузныг. Тарзан, дӕ хъуыды зӕгъ эксперттӕ. Тема зыдта йӕ, текст сахуыр кодтам йӕ, райхӕлдта. Къоста уыдаид къӕдзныг лӕг, мӕнӕ куыд загъта, Леуан, дам, къӕдзныг лӕг уыди, мӕ, дам, ын алцыдӕр уыди цалынмӕ йӕм йӕ хъус дардта. Фӕлӕ Къоста хӕрзсабийӕ сахуыр и фыдӕбон кӕнын. Мӕнӕ йӕ поэмӕ Чидӕй куыд зӕгъы, Уӕлыгӕс фӕцыдтӕн гуыбыны хӕрдыл. Кӕзӕнӕ Леон ӕрвыста Хъызмыдӕмӕ, фӕлӕ сӕ Хъызмыдӕ Къостайы нӕ хорз кодта, йӕхи-иу сӕ хорз кодта. Кӕнӕ дӕсмӕрты мын хорӕй лӕвӕрдтой мыздӕн. Цалынмӕ Норы скъолайы ахуыр кодта, уӕдмӕ уӕлыгӕс тӕрсыди фиййау дӕр ме сдӕртӕ фыстой мӕхи дардта кӕзӕ. Стӕй куы ахауди уартӕ Къоста ӕххормаг бонтӕ бирӕ ӕрвыста. Къостайӕн йӕхицӕн ӕххуыс кодтой шлёдерстӕ, ӕндӕртӕ. Фӕлӕ-иу ын срадтой уый лӕвӕрдта, ты куыд загътой, афтӕ мӕгуыртӕн, скъоладзаутӕн, чингуытӕн ӕмӕ алыгъуызон рухс хъуыддӕгтӕн, размӕцыды хъуыддӕгтӕн. Не адӕм дӕр уымӕн уарзтой. Ӕмӕ Къоста Ирыстонмӕ куы сыздӕхти, куы-иу ссыди, бар дӕр ын нӕ уыди, афтӕмӕй, уӕд-иу кӕмдӕр ӕмбӕхст уыди. Мӕ кӕрӕдзимӕ фидиуджытӕ рвыстой Къостомимӕ, Хеуӕд мӕ хиӕдтӕ хӕумиджынмӕ-иу сусӕгӕй бахъуызыдысты рдӕгрыстӕ ӕмӕ-иу фембӕлдысты ӕмӕ-иу райсоммӕ бадтысты ӕмӕ-иу ныхас кодтой. Что Светлана хорз уыди, хорзӕй, хорзӕй разырдтай мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Бузныг дын. Бузныг жюри сымахӕн иуылдӕр. Дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн сӕ хъуыдыйы тыххӕй. Фыццаджыдӕр мыхуыргӕнӕгӕн кӕсынмӕ ныффыстон, бакодтам ӕм, ахуыр кӕнын мын кӕны. Ӕз ӕй бамбӕрстон, мӕ ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд мӕхицӕй дӕр тынг бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, мӕ бон фылдӕр кӕй у. Мӕ сауджын размӕ стыр бузныг уын. Архайджынӕ, общем, архайджынӕ. Къуссойрон афтӕ фӕцы, зӕгъгӕ, ибон ӕгъгъӕд у мысынӕн, ибон кӕндзыстут мӕ мӕт, фӕлӕ азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ тынгдӕр ӕмбарӕм Къостайы. Мысын алы хатт дӕр кӕй хъӕуы ӕмӕ рохгӕнӕн кӕй нӕй, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ Тарзанӕй хуыздӕр ничи мбары. Аразгӕ бирӕ скодта, фӕлӕ сӕ тӕккӕ стырдӕр хъуыддӕгтӕй иу нӕ литературӕйӕн бындур кӕй сӕвӕрдта, уый. Байхъусӕм нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъолайӕ Джиоты Артеммӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Бестауты Илона, сӕ темӕ Къоста ӕмӕ Гаппо. Къоста кӕд ӕмӕ цӕргӕ бирӕ нӕ фӕкодта, уӕддӕр ын саразын бирӕ бантыст. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр у зындзинӕдтӕй конд. Йӕхи уды мӕт никуы кодта. Сӕйраг ын адӕмы хорздзинад уыд. Тыхст адӕймагӕн баххуыс кӕныны тыххӕй йӕхи цӕхӕры дӕр баппӕрстаид. Йӕ зын цардвӕндагыл цӕугӕйӕ ӕмбӕлд бирӕ адӕмыл. Иутӕ йын дзы хастой маст ӕмӕ рис, иннӕтӕ та йын уыдысты ӕввахс адӕймӕгтӕ. Къостайы царды фенӕн ис иу адӕймаг, Байаты Гаппойы, кӕцы нын ӕргом нӕу. Чи у Гаппо? Къостайӕн хӕрзгӕнӕг ӕви знаг? Ацы фарст абоны онг дӕр фидарӕй скъуыддзаг нӕма у. Гаппо ахуыргонд у. Ирӕттӕй горӕт Владикавказы мэр дӕр фыццаг Гаппо ссис. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕн аххосджын кӕнынц. Зӕгъгӕ, йӕ бон бирӕ уыд, фӕлӕ Къостайы нӕ бахъахъхъӕдта. Ацы хъуыды мӕнмӕ раст нӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ Къоста гени уыд, ӕмӕ генитӕн та цардмӕ сӕхи цӕстӕнгас ис. Къостайыл бандавын никӕй бон уыд, йӕхӕдӕг ӕндӕвта йӕ алыварс уӕвджытыл. Фидарӕй аскъуыддзаг кодта иу хъуыддаг: паддзахы хицауадӕн кӕй нӕ бардзӕн, цалынмӕ цӕра, уӕдмӕ адӕмы бартыл кӕй тох кӕндзӕн. Уӕдӕ Гаппойӕн йӕ бон бирӕ саразын ницы уыд, фӕлӕ уӕддӕр сарӕзта, йӕ бон цас уыд, уымӕй бирӕ фылдӕр. Къоста ӕмӕ Гаппойы фыстӕджытӕй зыны кӕрӕдзи кӕй ӕмбарынц. Къоста-иу Гаппойы ӕфхӕргӕ дӕр бакодта, фӕлӕ уый уымӕн афтӕ у, ӕмӕ иуӕй поэт ӕргомдзырд у, иннӕмӕй та ахӕм уайдзӕфтӕ адӕймаг бакӕндзӕн ӕрмӕстдӕр ӕм ӕввахс чи уа, уымӕн. Ӕцӕгӕлонӕн нӕ фӕлӕ. Къостайы сфӕлдыстад нӕм Байаты Гаппойы фӕрцы ӕрхӕццӕ. Поэт йӕ фыстӕджы ӕргомӕй зӕгъы: Зӕгъгӕ мын Гаппо мӕ фыстытӕ тыххӕй исӕгау бакодта. Нӕ йын сӕ лӕвӕрдтон, фӕлӕ сӕ смыхуыр кодта. Къостайы дыууӕ хатты арвыстой Терчы дзыллӕй. Фыдракӕндӕй ницы сарӕзта. Ирыстонӕй йӕ фӕсырдтой, йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн кӕй архайдта, ӕрмӕстдӕр уымӕн. Ирыстонӕй йӕ фӕсырдтой, йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн кӕй архайдта, ӕрмӕстдӕр уымӕн. Дыккаг хатт хӕсты куы уыд, уӕд бынтон ӕвзӕр уавӕрты уыд. Къуыригӕйтты-иу ӕххормагӕй баззад. Уазал ӕмӕ ӕххормагдзинады аххосӕй йӕ низтӕ скарз сты. Гаппо уыдта, йӕ хабар хорз кӕй нӕу, ӕмӕ архайдта Къостайы сфӕлдыстадон бынтӕ бахъахъхъӕныныл. Бахатыд Джиоты Пуромӕ, цӕмӕй срецензи кӕна ирон фӕндыр. Гаппо ӕмӕ Пуро стыр куыст бакодтой. Къостайӕн Ирыстонмӕ ӕрыздӕхыны бар нӕ уыд, ӕмӕ йын уыдон та чиныг рауагътой. Карз цензурӕмӕ гӕсгӕ дзы цалдӕр ӕмдзӕвгӕ ист ӕрцыд. Поэт ирон фӕндыр куы райста, уӕд бынтондӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Цӕттӕ уыд йӕ скуынӕг кӕнынмӕ. Къоста бирӕ домдта, куыд йӕхицӕй, афтӕ йӕ алыварс чидӕриддӕр уыд, уыдонӕй дӕр. Гаппо ӕмӕ Пуро Къостайӕн знӕгтӕ не сты, фӕлӕ сӕ бон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕрибарӕй архайын нӕу. Сӕрибарӕй куы архайдтаиккой, уӕд ирон фӕндыр рухсмӕ нӕ рацыдаид. Гаппо ӕмӕ Пуро куы нӕ уыдаиккой, уӕд, чи зоны, ирон фӕндыр уынгӕ дӕр никуы фӕкодтаиккам. Уыдон хорзы ӕрмӕст Къостайӕн нӕ бацыдысты, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Гаппо хорз зоны Къостайы. Цалдӕр хатты йын сусӕг куывтӕ дӕр скодта, ӕмӕ афтӕмӕй фидар кӕны йӕ хӕлары. Диссаг ма уый у, ӕмӕ Гаппо ӕмӕ Къостайы царды ӕмхуызонӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ ис. Сӕ дыууӕ дӕр сты ахуыргонд. Сӕ дыууӕ дӕр архайынц ирон ӕвзаджы размӕцыдыл. Гаппо знаг куы уыдаид, уӕд Берлины ирон фӕндыр немыцаг ӕвзагыл нӕ рауагътаид. Къоста ӕмӕ Гаппо сӕ амӕлӕты фӕстӕ ныгӕд ӕрцыдысты Ирыстоны нӕ фӕлӕ ӕндӕр бынӕтты. Сӕ дыууӕ дӕр фӕстӕдӕр ӕрхастой ӕмӕ сӕ бавӕрдтой Иры аргъуаны кӕрты фӕрстӕй-фӕрстӕм. Гаппойы мӕлӕты мӕй ӕмӕ Къостайы Иры аргъуаны кӕрты ныгӕнӕны мӕй апърел дӕр иу. Уӕдӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы дыууӕ гоймаджы ахастытӕ абон дӕр кӕронмӕ иртӕст нӕма ӕрцыдысты. Гридӕ хъуыды. Иуӕй мӕ бон у зӕгъын, тынг дзӕбӕхӕй равзӕрдта, иннӕрдыгӕй та мӕ бон у зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Сӕмӕуи дӕр зӕгъӕн, ахӕм хъуыды мӕм баззадис Артемӕй, мӕн астӕккӕ сӕ сарӕзтӕуи. Уый тыххӕй нӕ мӕ зӕрдӕ ферох исӕви куыддӕр. Дӕ тыхстдзинад кӕс у, дӕ мӕнӕ тырнындзинад кӕс у, тынг дӕ кӕй фӕнды, уый дын у ӕгӕр, мӕ дӕ хъыгдары Артем. Хъыгдары дӕ. Уый тыххӕй мӕ бон зӕгъын, мӕ дын ницы бамбӕрстон. Фӕлӕ иннӕрдгитӕ дзӕбӕх разырдтой. Дзӕбӕхӕй разырдтой, хъуыды хастой, фӕлӕ куыддӕр мын афтӕ дыууӕ хуызоны мӕ сӕры схӕццӕ дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ мӕн ошы тырн кӕсы тырны сауидӕг цъыл уый хорз у, фӕлӕ дӕ хъуамӕ ма тыхсын кӕна. Хъуамӕ хом куы рлайат, хъуамӕ усы сӕрибарай уымӕй. Мӕ хъуамӕ хуымӕтӕгӕй ражурай дӕ истори тыхзырд сӕмӕй ма уа. Ардиу, тыхзырд хъуамӕ ма уа, зырдта мыл. Хъуамӕ рог форма уа, рӕуӕг хъуамӕ уа хабар. Усы тыхстдзинад кӕм журсидӕр цъус ӕндӕр хуызон хъуамӕ журай. Нодӕй нападенеджы хъуамӕ ма. Ӕмбарыс мӕ Артем сыдын журные. Дӕхи ссӕрибар кӕ. Спортсмен дӕ, уырдӕм дӕр ӕлхъӕвдӕй куы рахизай Артем, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дын нӕ рауайджыни зеуфтӕн бон. Уфтӕн ӕлхъӕвдӕй куы рахизай мӕ напраженный куы уай мӕ уӕд шеф йӕ ранмӕ нӕ сӕвджинис. Уӕд зӕгъӕл кӕнджини дӕ шеф. Офтӕ нӕ Ам дӕр афтӕ у. Ам дӕр усы хъуамӕ уай сӕттӕ, сыхъавы саразынмӕ уый хъуамӕ зонай, тӕрнынжнаддӕрдӕм хъуамӕ фӕлӕ ам куы рахизӕд, хъуамӕ усы сӕрибарзинады ссарай. Афон дын у, сӕмӕ йыл фӕтӕхай. Нӕуи дзӕбӕхтӕ басӕттӕ кодтай, зонӕ ерынды кӕй ферохи, уый дӕ тыхстдзинадӕй ферохи. Дӕ текст зоныс. Фыртыхстӕй дӕ ферохи. Фыр дӕхи нылхъывтай мӕ дӕ уымӕй ферохи. Раст нӕ дӕн, Артем. Мӕ дын фаг у иннӕ хатт хъуамӕ усы сӕрибарзинадимӕ рахизай. Алцыдӕр дӕ ис, цӕмӕй дарддӕр кусай, архайай. Хорз лӕппу дӕ, молодец лӕппу дӕ. Зонӕм ӕй уже Артем. Зонӕм ӕй, мал ӕй, как говорит, упорная мал доказывать. Цӕй, фехъуыд нӕ цымыдис кӕны, мӕ байхъусӕм адӕ. Эй, модакъода. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд бакуыста. Кӕдчи уыди, мӕ уый абонӕй дын нӕу, нӕ уый дӕр дӕ ис. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд спортсмен дӕ, уӕд уый спортсментӕн присущи у уыцы состоянии. Мӕнӕ сӕвзӕрста Григорий Петрович мӕ размӕ. Фӕлӕ абон мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыдӕй разырдта уый. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, мӕнӕ Джостайы кӕмдӕр гыццыл ферхӕсыдтӕ. Уый уымӕ нӕ кӕсынц. Мӕ зӕрдӕмӕ та цӕуы ныхӕстӕ. Текст мын дӕтты тынг тынг дзӕбӕх. Ныхӕстӕ кӕронмӕ искӕм кӕмӕдӕрты мӕ ныхасы кӕрӕттӕ охӕрын байдонч, дамгъӕтӕ кӕнӕ афтӕ куыддӕртӕ сӕ ажурын байдонч мӕ рӕсугъд нӕ вӕййы. Тынг дзӕбӕхтӕ хъусын, абонӕй нӕм нӕуидӕр тынг внятный речьтӕ ни. Мӕнмӕ гӕсгӕ ашы проекты у тынг сӕйраг, цӕмӕй дӕ адӕймаг ӕмбара, цы журыс, уый. Тынг дзӕбӕх тембр голосадӕн ис. Мӕнӕ афтӕ дӕм куы хъусай, уӕд дӕ фӕнды ахсыс внимание. Уый дӕр тынг важный у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Мӕнӕ дын цытӕ загътой, уыдонимӕ дӕр разы дӕн. Уыдӕттӕ иуылдӕр дӕхи сиорозгӕ сты. Ам дын нӕдӕр ахуыргӕнӕг, нӕдӕр чи, уый дӕхӕдӕг дӕ. Гыццыл дӕхи ауӕхдӕр кӕ, мӕ йӕ гыццыл свободный дӕр ратт. Дӕхи уымӕй ма тыхсын кӕ, цӕмӕй мӕ афтӕ тынг уой, уый дын сагӕй дӕр дын кӕмдӕрты уый может хуыздӕр дӕм уа. Гыццыл дӕхи куы фехт кӕной, уыцы хъуыдытӕй уӕд. Афтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуынц. Куыд ӕй бакастӕ, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ныр та нӕ сгуыхт журналисты хъуыды дӕр фехъусы. Артем, дӕ фыццаг ныхасӕй мӕн Мӕ хъустыл дӕхи моздӕхтай, ӕмӕ дӕм хъусынӕй не фсӕстӕн. Ӕмӕ мӕнӕ дӕ иу момент текст кайрухи. Уый та мӕнӕ федералон каналты квӕм бадон. Алӕвӕрд нӕ мӕ цымыдисон момент реклама кавазын бадон. Зӕмӕттигӕн барӕй мын сарӕзтой, афтӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕн куыд фӕуджин ис, хабар куыд уыджин ис, уыджин адарддӕр кодтой. Мӕ тынг хорз рауадис. Емо мӕ иу ныхас ма мӕ фӕнды зӕгъын, хъазӕн ныхасӕнӕй. Шалмӕ нӕ рахуыста, мӕ акастӕн фӕрсырдӕм ӕмӕ ортӕ уым разминка арӕзтой. Мӕ хорз дис мӕ Грина федтон, дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ театр артисты спектаклы размӕ. Домджын ис ӕмӕ сӕхи стӕвд кӕнуй. Мӕ ролис-болис кӕнуй, нӕ? Ома Театр ролы борз. Хорз сӕмӕ дӕхи равдисай, уый тыххӕй хъуамӕ разминка саразай. Спортсмен у, спортсмен Мариу. Ам хъуамӕ бахудтаис, схудтаис. Артем, тынг диссаджы лӕппу дӕ, тынг хорз равдыста дӕхи. Мӕ дын бузныг. Тынг Кӕддӕр загъд афтӕ моросеумӕ та бафхӕрдтон. Артеммӕ инстӕртӕ фӕзырдтон ам разырдтой мӕ фыр комплименттӕ мӕ диссӕгтӕ бисӕнтӕ. Дӕ бон у фылдӕр. Ам ысчы федтон, уый хорз у, фӕлӕ мӕнӕн уый фаг нӕу дӕуӕй. Дӕуӕй у дӕ бон бирӕ фылдӕр мӕ шалынмӕ мӕнӕ уышы сӕрибарджинад бамбарай, уышы сӕрибарай, уышы нӕджы хъӕуы хам дӕ тынг дзӕбӕх талсанӕй дӕр дӕ хӕст, уый дӕ сӕры нывӕр, мӕ куы рахизӕд ноджы уыджынӕ тынгдӕр, тынгдӕр. Тарзан, дӕ хъуыды. Артем у бӕдӕйнаг лӕппу, тынг хорз разагъта йӕ текст. Стӕй афтӕ куы сисӕм, уӕд Къостамӕ гоппу уый вазыгджын тематикӕ у. Хицӕн бынат ахсы Къостайы сӕрды. Ӕмӕ Артем бирӕ бӕрцӕй райхӕлдта. Мӕ йӕ сӕйрагдӕр хъуыды цы уыди, уый сагӕй райхӕлдта, ома Гаппо Къостайӕн знаг нӕ уыди. Гаппо Къостайы бирӕ хӕттыты фервӕзын кодта. Хастӕй дӕр, фыдбылызӕй дӕр, иуӕй дӕр, иннӕ дӕр. Мӕнӕ гъеныр Пуромӕ сырдта Гаппойы хӕвис мыхуыр кодта. Уым Пуройы ӕххуыс ницы уыди. Пура зыдта Къостайы хъуыды, фӕлӕ сӕ нӕ рауагътаиккой. Зӕгъӕм дзы цыдӕртӕ нӕ баивта. Гаппо уыйбӕрц ахуыргонд уыди мӕ йӕ ныфс бахаста ӕмӕ дзы цыдӕртӕ фӕивта. Мӕсты Къоста куы райста, уӕд ӕй бафхӕрдта, фӕлӕ йӕм Гаппо уӕддӕр не смӕсти. Мӕ Артеми тыххӕй дын мӕ зӕрдӕ стыр кад молодец тынг ӕрӕйхӕлдтай. Ӕнкӕуи рохи уимӕн вазыгджын текст у. Мӕ фӕдыл-фӕдыл афтӕ кӕддӕр чи йӕ ныффыссы, уый дӕр айрох вӕййы. Мӕ дынӕттӕр рауади, мӕнӕ Батрадз куыд загъта, рекламӕйы хуызӕн рауади мӕ дын рауади ӕддӕр. Молодец. Бузныг, Торзон, дӕ хъуыдыйӕ. Ныр то дӕ хъуыды. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ проекты организатортӕн. Ацы проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ мӕ фӕнды дарддӕр хайад исын. Ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнджыстӕм. Молодец. Ныр та у жюри тӕрхон базонын афон дӕр. Хайадисджытӕ иууылдӕр ма мӕнӕ сценӕмӕ рахизут. Мӕнмӕ гӕсгӕ хайадисджытӕн иууылдӕр бантыст жюрийы зӕрдӕ балхӕнын. Фӕлӕ проекты фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ исчи ахауа хайадисджыты. Никӕй фӕнды, уӕдӕ сӕ бафидар кӕнӕм, омдзӕгъд сын кӕнӕм мӕ. Абон телепроект ӕртытӕй ацыдысты Джиоты Анастасия. Раздӕр ралӕуд. Дыккаг этапӕн абон йӕ кӕрон кӕронмӕ бахӕццӕ. Ныр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы финал. Ныр алкӕмӕн дӕр бузныг. Ӕртыты куыст дӕр йӕ бон фӕцис. Ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ къуыри хуыцаубоны. Хӕрзӕхсӕв!